Ciao a tutti ragazzi sono AirMav e oggi siamo qui su Call of Duty Black Ops 2 e volevo fare E Apocalypse con... non lo so ragazzi, non lo so proprio, questa l'ho fatta, questa l'ho fatta e questa l'ho fatta Ma... dai facciamo la tua macchia squadra, vediamo cosa si riesce a combinare Io devo portare avanti ancora questa cazzo di arma ragazzi, che la devo fare io al prestigio 1, lo scar, SMR, già l'ho fatto tutto Anche il fallo lo devo portare avanti ragazzi, c'è l'SMR ragazzi, già fatto tutte e due se non sbaglio Anche questo, no questo lo portare al massimo, l'SMR no, e ce lo devo portare in effetti Allora, tra le due mappe io metterei un'altra mappa casuale Tutta la gente che c'è qui Eh, cojone, eh Che roba, vabbè lasciamo sta Eccola che si comincia ragazzi Vediamo cosa si riesce a combinare in questa partita ragazzi E da un po' che non gioco a calla Dig Questa ragazzi è una mappa molto aperta e penso che molte persone si infileranno sopra ai muretti Perché ragazzi, come potete vedere, si riesce a salire sui muretti in una maniera spaventosa Tipo così, vedi E questo è già ammassato ovviamente Molto bastardo Il bello è che, chi sale sui muretti, a volte se la pia underkill Perché, eh, perché Dove si vedono tantissimo Eh, che tavolistro io Solo che così vuol dire camperare ragazzi Cazzo che è là Oh, eccolo lì uno Non l'ho visto, stavo qua Ragazzi è sparito È sparito Stava qui, eccolo là Bastardo Vabbè dopo un po' ragazzi Mi sono messo lì a camperare come una merda Però Ma fa culo qua, non c'è cosa lì Allora Ragazzi, la mappa l'ho fatta pochissime volte Però da quello che so È meglio non salattare Sopra i muretti Anche se però ragazzi Sì, la dominazione aerea E che cazzo E che cazzo Oh, mico che riesco a piallo Vabbè fa culo C'ho avuto una mire a cazzo Scusate ragazzi Mi devo ancora riprendere che Da un buono in un gioco Questo lo sa C'ho avuto una mire a cazzo Tacc Avisi, non te fa Dai, vaffanculo Niente Ho fatto la figura del merda Volevo fare Avisi, non te fa E che cazzo E mori Chi è questo qua Che sparava a go go Boh, non c'è sta più nessuno Minchia ragazzi Questa mappa è molto aperta Da queste parti qua Molta aperta E si rischia tanto Perché c'ha Molti spazi aperti A volte E uno può andare Tranquillo Per cavoli suoi Ma Può essere che te Sbucano a destra A sinistra Da sopra Da sotto Molto Molto cazzuta ragazzi Come mappa Lo volevo ammettere Però C'è stato un sacco Di cose da controllare Un sacco di posti Questa Se trovate una squadra Fatta bene Riuscite a farla Benissimo Perché avete controllato Ogni cavolo di spazio Beh, vedete Per esempio C'era il buco Lo controllo E niente Ma a me se fanno Uguale Per i ciaoni Cazzo sto Oh Ok L'ha preso? Coglione Il cieco Questi qua Devono andare La dietro E fargli il culetto Poi ragazzi Una cosa brutta Che non mi piace Di Kull Oltre All'amichiazione Del Lost Che porca puttana Mi ha già Sfragassato È il cazzo Di Raspap Ragazzi Cioè A volte Ti fanno venire I nemici Dietro E quello Cicco Ovviamente Ha vinto Lui Ovviamente Io C'è arrivato Da un'altra parte Ovviamente Se no Ci faccio La brutta fine Attenzione Approvvigionamento Sì Col cazzo Che c'è Passo Attenzione Guavi nemico In arrivo Ops Come guavi nemico In arrivo Vaffanculo Eh vabbè Mi sparano da dietro Mi sparano davanti Ragazzi Ovviamente Da una parte Dovevo morire Cioè Non è che rimanevo Minchia Hanno bombardato Non si è visto Eh vabbè Indietro Davanti Mettemoti d'accordo Cioè Questo Come ha fatto No Ah Col cortello Ok Vabbè Lo posso accettare Col cortello Il cortello Non ce l'ho Cazzo Il nemico Sopra di noi Minchia ragazzi Scusate In silenzio Ma Ero leggermente Concentrato E volevo sapere Stavo cercando di capire Dove cazzo Sono andati a fine Tutti Non lo so Lì Non ce l'ho Stato qua sopra Poi Dove stanno Gli altri Un altro Lo so qua Un altro Lo so qua Non c'è più Fa un culo Ho fatto La stronzata Beh Che fine Ho fatto Sparito Puffele Coglione Dove sta Questo Che Annunciato Tutto Pronto Eh vabbè Ho prontato Eh vaffanculo Scusate ragazzi Però Non le vuole E che cazzo Le salti È nudi che salti E tanto Non mori Eh Beh Sono molto Bastardo Ragazzi Quando è così Stai claim Stai Pounci Betty Le botto Dappertutto È un bastardo Lo so ragazzi Non ci posso fare nulla Lo so Aia È proprio in capoccia Ragazzi C'è In capoccia Proprio Complimenti Mei coglioni Allora Beh ragazzi Stamapa Ve l'ho detto È un po' casinara Però è cazzuta Veramente cazzuta Sì È bella MMS Io Non lo uso Take off Non l'ho mai fatta Ma non mi sembra Luttosto Granchier Ragazzi C'è Se esce La si prova Oh Al massimo Anche questa Bene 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 Quindi io direi Di fargli il prestigio Tac Così lo scar Sta a posto Cazzo Non c'ho più niente Quindi io porterei Avanti Questo Qui C'è già Non mai C'ho Qualcosina Pognatura Non ce l'ho C'ho il calciolo Pure Regolabile Caricatore Rapido Ma siccome per Caricatore Rapido Ragazzi Buon schiaffo Viste C'è C'è Sam Si Poi Il type Pure Dove Porta Avanti Ma poi Lo lascerò Stare Ragazzi Quindi Non ci posso Mettere più niente Bene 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 Benissimo Niente Ragazzi Andiamo Con L'smr Che secondo me È un'ottima Arma Ragazzi Con due Colpi Di fare fuori E gli fate un danno Assurdo Anche se Non In Italia Avere la connessione Buona E usare questo fucile È un po' tragico Però Cazzo Scusate Che cazzo De spari Allora ragazzi Stiamo qua qui Non so se qualcuno di voi La conosce Ma è un po' vecchia Cazzo Eh ho fatto La strassata Eh lo so Pensavo ci stava ancora Invece no E qui Io ne ho E' visto ragazzi Starman è una bomba Precisione A go go Precisione a go go Quello sì Aia Poi oltre la precisione Ragazzi C'è un danno Bellissimo Amo come Come arma Che cazzo Stava questo Cazzo Cazzo le lanci Coglione C'è stavo io Boh io a volte Ragazzi No Non si è fatto Un cazzo Quello Ops Scusa Non l'ho fatto Mica Possa C'è Non volevo Cazzo C'è Guardare Quei due No Anzi Sono regolati Dove stanno Sei cecchi Eh Mi devo riprendere Che non mi ricordo No No Devo non stare Con lui No Ecco Lì là Sopra Vedete Vedete Alcuni bastardi Si mettono Lì sopra Si lo so Ragazzi E' da bastardo Lo so Però Se fa Se fa Allora ragazzi Questa mappa E' vecchia Ed è Un altro Cal Più vecchio Che però Ragazzi Scusatemi Ma Non mi ricordo Di qual è Forse Mother War Far Due Non vorrei dire Stronzate Ragazzi No Si è salvato Il culo Quello stronzo C'è Si è salvato Le chiappe Ma dai Ma che cazzo C'è ma ce ne stava Uno e mezzo L'erba E non l'ho visto No ragazzi Non ci posso credere Ditemi che non è vero Ditemi che Non è successo Veramente C'è Si infilano Dapertutto Questi Cosa cazzo Dai Emo dietro Vabbè Normale Rest fav Di merda Ora niente Da rire A cal Ragazzi E' un bel gioco Ok Però alcune cose C'è Lasciamo pure desiderare Guarda Tavo visto Non è che Se ti espossi Non te ne vedo più Il cambio Mica Lo scemo Questo come cazzo Questo è stato culo Perché È stato culo C'è poco da dire È stato culo Oh No No Non è possibile Odio questa cosa Quando fa così Lo odio Eh Eh no Non vale che lo faccia Deve morire Il nemico In arrivo Questo lo so Avrebbe uscito Da qua Minchia Mi ho trepanato Le palle Ragazzi Lo favo spaccato Ebbè Vabbè C'è una lina Oh le Morto Eh vabbè Però Dai cazzo Dai a me il tempo Cioè Dai a me il tempo E fammi ripia Sì vabbè Però No ragazzi Non se può Non se può Ci sto capendo Più un cazzo Complimenti Devo fare i miei complimenti Però rimane un pezzo Di merda Scusate Le parole Ragazzi Non volevo Volevo cambiare un po' Il canale Volevo cercare di non dire più parolacce Ma Calle del dire fuori proprio E non ti dire fuori solo le parolacce Buttare Complimenti Mi sei piaciuto Hai vinto Sì vabbè Ma l'altro deficiente Che mi stava a fianco Che io Non vorrei andare A rivedere il nome Ma che minchia Stava facendo No ma Tanto per sapere Che ogni tanto Mi pongo delle domande No e dico Ma Quell'altro Ma che cazzo faceva Sono a terra Approvvigionamento in arrivo Eh però Sarei Minchia però Me l'hanno tirata proprio bene Non vero più nessuno Non vero più nessuno Io so questo Ma è morto Bene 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 Benissimo Mora C'è Mora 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 C2 Hai capito questo E cala Beh ragazzi Allora io direi Sto fare il video E ci vediamo alla prossima ragazzi E' stato un piacere Farvi vedere le stronzate che faccio sul call E minchia Come l'ha ucciso a questo Era accecato cazzo Io ho detto una cortella la fuci prima Mi hanno lasciato restare le uccisioni morti Ma da un po' che non c'è il gioco Quindi ragazzi Spoliciate, commentate Fatemi sapere cosa di pensare di come gioco E alla prossima ragazzi Ciao ciao